March nikhat thawngchimnak kan i tong ṭhan hna. Tuzaan lei kan i ruah dingmi hi Falam peng Lungbang khua sac ralhrang nih bomb thlak kong kha kan zohṭi te hna lai. Cun le Falam peng kan ralkap hna le sac ralhrang karlak an dirhmun kan zoh te hna lai. Cun Iran cozah thi ma thi lo, cozah ti tikah Iran cozah Iran hruaitu an leader pa Khamenei a thi ma thi lo timi kha kaa lei media cheukhat le Donald Trump le Israel hruaitu hna nih an langhter ning khan fianternak ka van tuah te lai. Cun Israel le US nih Iran khua an kahnak in tuchun tiang kan theih khawh tawk in minung zeizah dah thi cang i zeizah dah hliam a tuar cang timi kha fianter khawh kan i zuam lai. Cun Makaw le Mongmit peng ah thlahnih chung kahdohnak voi 17 a chuak i sac ralhrang minung 20 leng more than 20 an nunnak a liam an thi timi kha thawngpang ṭha kan theih. Le tuzaan le kan ruah dingmi he atu lio ah a linsami le breaking news phun in thawngpang lawngte si i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. Ka chim cang bantukin thawngpang chung ka luh hlan ah atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun subscribe tuahnak in thazaang kan pe ve ung timi kha van chim chih ka duhmi a si. Alright, a si ahcun tuchun ah Falam peng Lungbang khua ah sac ralhrang nih bomb a thlak i Pathian thawng in a thimi le a hliammi cu an um lo tiah thawngpang kan theih. Le hi bomb thlaknak ah hin inn le lo vialte cu a rawkmi a tam ngai i khuachung ah a thlak khuachung ah thlak caah mipi inn le lo kha a rawk ngai timi kha thawngpang chia kan theih. Le zei si poah ah tutan Falam peng ah bomb a thlak i bomb thlaknak in inn le lo a rawkmi chungkhar an ngaihchiatnak hrawmpi cio hna usih law. Kan chim tawn bantukin atu lio ah sac ralhrang nih cunglei in hmunkip ah jet fighter siseh Y-12 siseh bomb a thlak i a den caah mipi nunnak liam tete zong an um. Kanmah Chinram ah Laitlang ah inn le lo rawkmi tam tuk um. Le mipi kan fimkhur ngaingai a hau i kan i ralring ngaingai a hau timi kha van chim chih ka duhmi a si. Kan dawt hna ca le nan zawn kan ruah caah thawng kan thanh pengmi a si. March nikhat tuchun zong ah thlak i a tang rihmi hmun le hma ah khoika zawn dah thlak te lai timi ka thei lo. I lungbang lei zeiruang dah a thlak a tam ti ahcun ka lei khi kahdohnak a um. Khuangli pawngkam hrawnghrang lungbang pawngkam hrawnghrang ah khin kahdohnak a tam ngai cun Surbung airport tang hrawnghrang ah kahdohnak a fak. Cun tu Khuangli tlang tang hrawnghrang ah khin tlang i a tang hrawnghrang ah khin kahdohnak a fak. Le kahdohnak hi hmunkip in Falam peng hi an kalpi caah a pawng hrawnghrang ummi inn le lo cu Meng Aung Hlaing nih mipi thathawnak lam um lo dingin mipi nih an ralkap hna dirkam ti lo ding le support ti lo dingin an lungdong seh ti a duh caah pehzulh in bom a thlakmi hi an si. Le hmun kaa dang zong atutan a thlak bantuk in hin a thlak te lai tiin ka ruah i zei si poah fimkhur tuk le ralring tu um i zuam hna usih timi kha bom thlak kong he pehtlai in tuzan lei ah The Chinland Information nih van chim chih ka duhmi a si. Cun le pahnihnak ah Falam peng kahdohnak le dirhmun kong hi zeidah a lawh ti ahcun chim ding hi tam a um lo. Kahdohnak pehzulh peng a si ko i cunglei in sac ralhrang nih thilri an herhmi an thlak hna. Sorry, jet fighter ti pawl nih a thlak hna i kahdohnak hi pehzulh a si ko. Asinain mipi ralkap umnak hmunhma sac ralhrang nih an nor kho lo. Sac ralhrang an van cawl bak mipi ralkap nih an phomh hna i an deh hna i sac ralhrang tu hnu an pil ṭhan peng timi kha va chim ka duhmi a si. Falam peng kan dirhmun tu ah thawngpang chia lei kan pan lem lo. Thawngpang ṭha lei kan pan ko. Hmai kan nor ko. Mipi lungdong ding kan si lo. Kan ralkap hna pehzulh in an herh baumi kan supply kan tuah kho hna i backup kan tuah khawh hna ahcun kan ral hin kan tei ko lai tiah keimah ka hmuh ni a si. Cu ve bantukin atu lio ah lobby cheukhat hruaitu cheukhat online chuah he herh lomi a chimmi tete tampi an um. Hi bantuk bia chimmi tete hi mah an bia chimmi ruangah kan ralkap hna pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak hna a um sual lai tiin phan um ai. Falam peng kahdohnak ah khin kalay PDF zong an i tel tiin ka theih. Cun CC chungtel cu an i tel pah dih. Le CNDF le Zoland zong an i tel timi thawng kan theih. Le credit lak kong hei ti kanmah hriamnam lak mi si hei ti phun i hruaitu nih online chuan aupi mi lam phuanmi pawl hi a ṭha lo ngai lungrualnak ding caah kalei raltukmi nih a caan ah an din caan ah online chungin an chimmi pawl an rak ngei ve tikah khin an lung a fak ngai. Ziah amah nih lak lomi kanmah nih kan lak an ti. Ziah kanmah nih cucu timi te kha um peng. Le hruaitu pawl biachimmi ruangah hin Falam peng kan operation le mission kan i timmi hi a tlamtling lo sual lai. Kanmah le kanmah kan lak ah kan CC le CB chungtel kan lak ah buainak hna a chuak sual lai tiin keimah le kamah ka phang ziar. Lai chim ka va duhmi cu hin kong he pehtlai in mipi nan kut cungah um i mipi nih hruaitu hna zong hi tahchunhnak ah CNO CNDF supporter nan si ahcun CNO CNDF hruaitu zong kha atu lio ahcun kan bia chim i ralring hna usih ti hna usih law Zoland supporter nan si ahcun kha atu lio ahcun hruaitu nan sinak in remdaihnak tu le rak kan kalpi ko u. Cu hlan ah buainak cu rak kan philpiak ung law hmailei tu ah zeitindah kan rem lai teinak kan hmuh khawh lai. Chinram le Chin mipi ca pe hriam kan tlaih cu timi lungthin an ngeih khawhnak ding caah nanmah zong nih mipi le zong nih ra hol pah ung law caan har ṭial pah ung timi ka chim ka van duh. A hlei cu cu ve bantukin CC lei zong hruaitu CC lei hin cu ma tu bia chim hmangmi hruaitu Kawrong chungah ummi le Chinram ah ummi cu an um tuk lo i cun ramdang le um zong hi an um tuk lo. Asinain phundang ruat hlah ula CNO CNDF ka fuat caah si lo CNO CNDF hruaitu cheukhat lobby pawl an bia chimmi tete kha kan ralkap hna le kan ralkap hna karlak ah buaibainak a chuak sual lai ti kha phan um ai caah a si khawh chungin rak kan rak kan sumpiak u. A hlei in Pu Saw Pum hei ti, cun Pu Peter Thang hei ti, cun Pu Lian Luai ti pawl bia chimmi kha zangfah tein rak kan sumpiak deuh u. Hin tining te kan si ahhin cun hmailei ah kanmah le kanmah kan lak khi ka ti la buaibainak a chuah ahcun kan ral nih a kan tei lai timi kha vun chim chih ka duh. Atu tiang ah Falam peng kong he pehtlai in thachiat ding a um rih lo. Hmailei zeidah kan lawh te lai? Atu tiang cu kan tei ngai ko. Pehzul in hriamnam an herhmi meithal kuan ca tangka siseh, uniform ca siseh, kedan ca le eiding tirawl caah mipi sinah bekar kan ti la cu kutdawk rian an ṭuanmi hi a si khawh chung i bawm i zuam hna usih law kan ralkap hna zong an herhmi dirkamh khawh zuam hna usih timi kha Falam peng kong he pehtlai in van chim chih ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah Iran cozah nih a hruai Iran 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 cozah nih an hruaitu Khamenei a thi cang tiah phungning tein thawng an thanh timi kha thawngpang kan theih. Nizaan ah online chungah media cheukhat Laiholh ah chimmi tete nih Khamenei cu Iran i an hruaitu Khamenei cu a zaam cang, a himnak ah an chia ti phun in online chung an van chim i live chung an van aupi le. Asinain kei cu ka chim tawn bantuk in khan The Chinland Information nih cu evidence ṭha te um lomi bia ṭha te mipi sinah ka aupi ngam lo ka hngak. Le atutan Khamenei a thin thi lo kong he pehtlai in keimah nih fehternak ka tuah kho lo. Donald Trump nih cu Donald Trump le Israel le an hruaitu nih cun a thi a ruak zong Israel hruaitu zong hruaitu nih kan hmuh ti tiang kha an chim i cun a thihnak kong he pehtlai in zeitindah a thi ti ahcun vanlawng nih bom a thlaknak ah bom nih inn a hrawhmi chungah a ruak hmuh chih si ti kha thawngpang kan theih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Amah Donald Trump le Israel hruaitu nih a thi ko ti an langhtermi kha cu a thi ko lai tiin keimah le ka ruah i thil sining tu kha tanglei ah mipi nih nan fian khawh deuhnak ding ah ka le Donald Trump sinah seh Israel cozah nih an chimmi pawl le Iran lei nih an chimmi pawl kha Laica tein fian deuh tein rel khawh ka van i zuam lai. American le Israel nih vanlawng dohnak an tuahnak chungah Iran hruaitu Ayatollah Ali Ali Khamenei a thi cang tiah Iran ram nih ngeimi media hna nih nihin ah phungning tein thawngthanhnak an tuah. Anmah Iran media lila nih an thanhmi si. Le a tanglam van pechanmi Iran ram Tehran khualipi i innchung a um lioah vanlawng kahnak a tong i a thimi a si tiah an langhter. Innchung ah a um lioah nai i nizaan i Donald Trump le sorry US le Israel i bom i an kahmi bom in a nunnak a liam tiah amah nih cun an langhter. A tanglei van pechanmi Iran thonghram hna nih an langhter ning ah Khamenei umnak inn hmun tin in cun Cu vanlawng kahdohnak ah Khamenei fanu, a tupa, a fanu, a fanu pasal le a tule zong an thi ve tiah an langhter. Pala tutan Kamania thihnak ah hin Kamania fanu a tupa a fanu pasal le zong an thi chih ti kha tiah thawngpang kalei amah Iran thawngzam hna nih an langhtermi si. Cu kahdohnak cu Iran hruaitu hna hna hmuitinh in tuahmi Iran cozah hna an umnak hmunhma ṭha tein hlathlainak an tuah hnuah le ṭha tein verification an tuah hnuah bom an kahmi si tiin khan kalei anmah nih an langhter ni si. Operation Epic Fury American le Operation Seal of Judah Israel timi raltuknak operation a si tiah theih a si. American President Donald Trump zong nih a social media in Khamenei a thihnak kong a fehter i Khamenei cu tuanbia chungah misual bik pakhat a si a ti. Le ka zawn te he keimah zawn ka ṭha tein ka rel i Donald Trump nih Khamenei cu evil a ti. Evil a ti duhnak cu thlarau ṭhalo a ngeimi a ti duhnak khi si. Minung lungthin a keng lomi sual thlarau a ngeimi evil ti bak in Donald Trump nih a auh. Evil Iran hruaitu cu a nunnak liam cang, kan tha cang tein khan amah Donald Trump nih a Facebook timelines ah official tein tuchun ah kha van ṭialmi si. Le tanglei ah a van langhter chommi cu Israel Prime Minister Netanyahu zong nih Khamenei a thi cu Iran mipi hna caah an ram an ram ngah ṭhannak ding caah caan ṭha bik a si tiah a chim ve. Le Israel Minister Prime Minister zong nih a van langhter ve. Le a cozah pipi nih ka Israel cozah le US cozah pi nih a thi ko ti an confirm mi cu a thi ko lai tiah ka ruah. Le a ruak belte hin cu public ah an phuanzar rih lo i a ruak belte hin cu public nih hmuh awk a um rih lo. Nai a thi ko. A umnak inn an kahnak inn a rawkmi tangah hmu ve a ruak hmuh si a si tiah khan an langhter. Le amah cozah pahnih nih a thi ko timi kha cu mipi zong nih zum lo awk cu a ṭha ve lo nain kei nih cun a ruak cu an langhter rih lo caah zakhat ah zakhat a thi ko timi fehternak ka tuah kho lo. Cozah le an chimmi lawng kha kei kaa ring ve rih. Le a van pechanmi cu Iran hruaitu bik Ayatollah Ali Khamenei a thi cang timi fehter a si hnu ah Iran cozah nih an ram chungah ni 40 chung ni 40 chung cu ngaihchiat tuar caan mourning period a si lai tiah an phuan ti a si. Le Iran hi kalei an ni an ni lei khi Khrihfa ngai khi an tlawm i Muslim deuh an si. Le Muslim ti pawl tihin zeiruang dah ni 40 chung tihin ngaihchiatnak tuar in kan um lai tiin nawl an chuah ti ahcun an nih an Pathian biakmi le Allah an ti ma Allah khi sinah an ngaihchiatnak le vei pawl khi langhter le bawmhal khi an i timmi si lai tiin ka ruah i Muslim biaknak cu nan theih bantukin nan theih bantukin khan an Pathian si tu ah atutan thil a cangmi kong an pehtlai. Mawhchiatnak maw an tuah lai an Pathian sinah silole zeitindah an cawlcang lai timi cu theih a si lo. Le a van pehcham cun Iran hruaitu Khamenei a thi caah ngaihchiatnak langhter langhternak ah Iran ram pumpi ah ni sarih chung cozah zung vialte khar dih ding zong an phuan chih ti a si. An van pehchami Iran ram nih ngeimi media hna nih an hruaitu Khamenei a thi cang tiin an fehter nain zei bantuk in dah a thi timi fiang tein an langhter chih rih lo. A thi cang tiin cun amah Iran media zong nih an langhter. Cun Israel media sinah seh cun US media sinah seh cun US cozah le Israel cozah zong nih cun an langhter ko. Asinain zeitindah thih timi le a ruak pawl kha official tein mipi sinah an langhter kho rih lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Le The Chinland Information a thi ka ti bak lo. A thi ka ti bak lo hi mu a thi lo ka ti fawn lo. Na ka mit nih ka hmuhmi si lo i a ruak ka hmuh lan chung cu kei nih official tein mipi sinah fehternak ka tuah kho lo. Amah US cozah le Israel cozah le Iran media pawl nih an langhtermi tu kha nan sinah ka chimmi si. Le an van langhter chimmi cu A hmasa thawngpang hna ning ah Khamenei he a fanu, a tupa le a tule hna cu Israel le American tuahmi kahdohnak ah an thi ti a si. Iran cozah nih Khamenei thihnak kongah hlunghlai ngai in ruakvuinak tuah an tim nain khatlei ah Israel le America nih kahnak ruangah an ram chungah a buai tuk lio caan a phan ve hi a si. Le khattelei ahcun an chimmi tete zoh tikah hin a thi ko timi lei tu in kha maw kan kal hna. An hruaitu pakhat a simi Khamenei a thimi ruak a ruakvuinak special in tuah le veih an tim ko nain kahdohnak lio a si caah khan mipi lei buaibainak tete zong tampi um caah kalpi kho a si rih lo, tuah kho a si rih lo ti tiang khan langhter. Le thil dik a sen si lo timi cu ka thei lo. Raltuk zong hi politics lawng te si le vawleicung cu politics nih a kalpi mi lawng te si le i hlen zong a tam tuk caah na zong mi Aung Hlan zong a thi an ti, hliam a tuar an ti, asinain ruah lo pi ah a van lang ṭha bia chim ve pawl president ke ka rian ka din la timi tiang kha van chim an vei tikah khan vawleicung cu kanmah nih ṭha tein kan mit i kan hmuh lomi cu zum thlu awk zong khi a ṭha lo timi kha chimchih ka van duh. Le a tanglei van pehchanmi Iran hruaitu lubik a thi ruangah hmailei a ram zeitindah a si te lai timi cu vawleicung nih an cuan lio a si timi kha si. Le media hna nih an chimmi kong pehtlai donghnak lei an chimmi cu khakha si. Le keimah nih ka va peh chih ka duhmi cu Iran cozah hi va thi tak sehlaw minung sinak lei cu a ṭha ngai hna. Zei ruang dah ṭha na ti ti ahcun ani misual paoh he pehtlai Muslim he zong aa pehtlai ISIS pawl hi biatak tein hriamnam a petu le sualnak ngei lomi Khrihfa thattertu a si an si. Le tutan an ram ah thil a cangmi hi khatalei ah cun a ṭha ngai ko tiin kei ka ruah. Le zei zeitin dah nan ruah cio timi cu ka thei lo. Le tutan Iran cozah a thi tiin media tampi sinah seh Israel cozah siseh US cozah nih mipi sinah an langhtermi kong he pehtlai in Iran Khuapi chungah ummi mipi zakhat ah 80 cu an i nuam i lawmnak in an khat. An video, an video tete zong The Chinland Information page zong kan post ko kha. Le an cozah nih an cozah ruangah civilian Iran mipi lila a thong leng nunnak a ra liam cang. I kha vialte kha Israel nih sorry Israel le US nih a zoh kho ti lo i voi tampi meeting tuah cabuai cawn meeting tuah i ramdaihnak ser ding khan an sawm peng hna. Iran nih a duh lo i a hrocer ngai. Israel hna zeirel lo, US hna zeirel lo i US, US le Israel nih za cang ti an phommi kha si. Le zeidah a lang a cang te lai timi cu kan fiang lo. A ram ah an hruaitu an thi taktak ko ahcun hruaitu dang ca hau ti la le le zeitindah na hruai ṭhan ti lai, an cawlcang ti lai timi cu fiang tein hom theih khawh si lo i thawngpang deuh um seh langter ṭhan khawh kan zuam te lai. Le Iran Iran hi an co an hruaitu a thi maw thi lo timi kong he pehtlai in The Chinland Information YouTube channel nih cun biafiang zeihmanh fehternak ka tuah kho rih lo. A ruang cu a ruang ka hmu rih lo i a ruang hna kan hmu hnu i ṭha tein thi ko timi thawng kan theih hnu lawngah official te mipi sinah langhter khawh ka van zuam ṭhan te lai timi kha chim ka van duh. Cun cun he pehtlai in Israel le Iran, Israel le US nih Iran an kahnak ah mipi le zeizah dah thi timi kha theih khawh tawk langhter chih ka van zuam lai i mipi nih nan fian khawh deuhnak ding caah amah Israel le thawngzam hna sorry amah ka le thawngzam hna nih an langhter ning tu in kha ka van langhter lai i Israel le US kahdohnak ruangah Iran ram ah nu ngakchia 50 leng an thi timi ka thawng kan theih i Iran ram thlanglei minak minak khuapi i a ummi primary nu sianginn pakhat cu Israel ralkap nih an kah ruangah siangngakchia 50 leng an thi kong ramchung thawngzam hna nih an langhter. Nihin February 28 nizan ah simaw nihin February 28 chun ah khan Iran ram thlanglei minak khuapi ummi primary primary nu sianginn pakhat cu Israel ralkap le US ralkap nih an kah ruangah siangngakchia student 50 leng an thi i minung 60 hrawng nih hliamhma an tuar tiah IRNA news agent nih a langhter. Sianginn hi sianginn hi nu ngakchia pawl a dang te i an umnak primary sianginn a si i Israel ralkap nih kahdohnak an tuah lio ahhin sianginn ah nu siangngakchia 170 hrawng an um tiah theih a si. Le atutan thimmi hi amah Muslim lei maw an si silole Khrihfa dah an si timi cu ka thei lo i zei si poah ah ral a chuah cang ahcun thi le hliam cu um phung si i Israel zong mawhchiat ding an um lo, Jesu mawhchiat ding um lo. Israel zong nih khan sorry Iran nih nizan ah a kah ve na Dubai i airport a kah a kahnak ah minung pahnih an hliam ve i airport zong kha tam ngai rawk cun hmun dang tampi zong a kah ve. Le Iran nih lehrulnak a tuahmi kong he pehtlai in Donald Trump nih a chimmi cu atutan Iran nih phupa lak phu nih a kan a kan tuahmi le a kan veimi hi pehzulh in ka ṭhuat lai, ka phomh lai timi kha Donald Trump nih a chim chapmi si. Cu lawng si loin Donald Trump nih Iran ralbawi a thi ruangah or hruaitu a thi ruangah kan dai hlei lai lo. Hriamnam an ngeihnak, hriamnam an chiahnak le mipi hrawh khawhnak ding caah hriamnam an chiahnak le an hmanmi vialte khi lak dih khawh le hrawh dih khawh kaa zuam lai. Hi vialte ka hrawh hnu lawngah dai tein kum te lai timi kha Donald Trump zong nih bia chimmi si. Le Donald Trump biachimmi zeiruangah dah him ti tiang hi tuah ai tim timi kha mipi lei zong nih theih nan duh men lai. A ruang cu Iran nih hi ISIS IS pawl sinah seh cun atu Muslim lei amah lei he pehtlai lomi pawl amah lei he pehtlai deuhmi pawl khi hriamnam pek i civilian Khrihfa an thatter hna, sullam ngei lomi mipi hna meithal an kahter hna, an thah tawn hna caah khan Donald Trump nih hi bantuk hi hmailei ah a um ti lonak ding caah a can ti lonak ding caah tiin an hrampi hriamnam an chiahnak le an hrampi kha hrawh le a hrambong dih kha le thian dih kha a timi si. Le Donald Trump thil tuahmi hin kei nih cu ka cohlan i ka pom mipi nih zeitindah nan ruah timi kha keimah zong nih comment ah rak ṭial ve te timi zong kha van chim chih ka duhmi hna si. Alright, Israel le Iran Israel le Iran le US buainak he lalo se ca van dai rih lo zeidah law te la an pehzul te men lai ti ka ruah. US nih a chim bantuk i a hriamnam umnak pi ka hrawh dih i ka lak dih ta lo ahcun ka dai lai lo ti bantuk i Atutan thil a cangmi kong he pehtlai in zeitiang zeitik sau dah a kal te lai i zeitik zei caan dah an kalpi te lai timi cu The Chin Information in zeihmanh ka fiang lo. Pathian le American hruaitu le Israel hruaitu lung nih an theih lai timi kha vun chim chih ka duhmi a si. Alright, a donghnak ah Mako le Mongmit peng ah thlahnih chung kahdohnak voi 17 a um. Sac ralhrang 21 an thi timi thawngpang chia thawngpang ṭha kan theih. Thawngpang ṭha kan theih. Le thil sining a tanglei kan zoh tu lai. Mandalay ramṭhen Mako peng le Shan ramkulh chaklei Mongmit peng ah thlahnih chung ah kahdohnak voi 17 a chuak i sac ralkap 21 an thi. Cu pinah cheukhat an tlaih hna i drone le meithal tam ngai zong an lak kong NUG Ministry of Defense nih an thanh. National Unite Government Ministry of Defense People Defense Force nih Mako Mongmit Regional Operations Command hruainak in 2026 kum January thla chungah kahdohnak voi sarih le February thla chungah voi hra a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak caan chungah sac ralkap 21 an thi i a dang hliamhma tuarmi zong an tam. Cu pin an tlaihmi hna zong thlopbulnak an pek hna i ṭha tein an zohkhenh hna. Rithaisii zuartu zong an tlaih hna i phungning tein dantatnak an pek hna tiah theih a si. Thlahnih chung kahdohnak ah ram le miphun ca nunnak a pemi hna le hliamhma tuarmi hna cu upatnak kan i pek hna i teinak kan hmuh hlan tiang pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai tiah NUG Ministry, Ministry of Defense nih a thanmi a langhter. Laika zeidah van chim ka duh ti ahcun atu lio kan Chinram kong lawng si loin Kawlrampi huap zoh tikah sac ralhrang hi an thi ngai cang i an sung ngai cang. Zeidah kan van law te lai timi cu ka thei lo. Atu tiang kan dirhmun ahcun mipi ralkap nih hmunhma kau deuh an lak cang i mipi ralkap nih hi hriamnam zong hin tam ngai an lak cang. Le minung timi cu thazaang cang ding cu Pathian lawng nih a theih bantuk in tei ding cun dothlenak cu kan kalpi. Le Pathian program chungah zeitindah kan kan cawlcang timi cu fian a um lo i theih a si lo bantukin a tang rihmi ni le caan ah hin zeidah kan lawh te lai. Pathian tu bawmh hal ko hna usih timi kong chim ka van duh. Kachin ram zongah sac ralhrang umnak sakhan le post pawl KIA le ṭangṭi phu nih an lak thluahmah tu ah Rakhan ram zong he van lak ngai. Cun Karen ram ti pawl zong hi a van lak ngai. Naypyidaw lampi sac ralhrang pawl tu an ṭhuat thluahmah hna. Naypyidaw lampi tiang an phan cang Naypyidaw kam tiang phan cang ahcun sac ralhrang he mipi ralkap nih an det ngai an det ngaingai cang timi a fiang. Le cheukhat atu lio ah Chinmi chung i Laiholh tete in comment nan van ṭial nan chimmi tete ka ngei tawn i ka zoh tawn tikah ka lung khat le a nuam lomi cu zeidah a si ti ahcun hi tluk kan do cang kan tei lomi hi cu kan lungdong ko cang timi tete nan um. Kan nih ram caah dothlennak kan tuahmi hin cu a tawi tuk rih. US ti pawl sinah seh tu ram ṭhaṭha kan timi India le Mizoram atu mipi ram ral ral tampi nan zamnak hmun pawl hi thisen tampi a luan hnu le a kum kum in dothlennak an tuah hnu lawngah an ram cio ah zalong te um khawhnak hmunhma an ra ngei i min an ra ngei. An ram cio ah alan an tar khawh le thantar an tar khawh. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun zei ram paoh he a ṭha cia i a chuakmi um lo. Ram ah rak i cu hruaitu hruaitu an rak i cu an rak i do. US zongah thisen tampi a luang ta. China, Tuluk, North Korea, South Korea cu hmun dang ka dang te pawl thisen tampi a luan hnu lawngah ram ṭhangcho ah le mi vawleipi nih theimi ram ah a chuahmi ram lawngte a si. Le zeidah mipi sinah chim ka van duh ti ahcun hi tluk an tei ko mi kan lungdong ah khan cun dothlennak ah khan rak i tel lo law a ṭha. Le a tang rihmi hi sac ral thazaang tluk a ṭhawng ti lo. Jet fighter voi ṭhuah lo ah thazaang ngaingai cu si cang. Tanglei a ralkap thazaang hi a der ngai cang caah a lawngdong ding kan si lo. A lawngdong ngam ding zong kan si lo. Kan ram cia lila ah ralhrang nih uk a kan timi cu kan duh lo caah kan domi si. Atu nan lawngdong ah cu nunnak a pe ciami kan ram ca nunnak a pe ciami thisen a pe ciami kutke a pe ciami chaw le va a pe ciami hna tuahsernak vialte kha pakpalawng ah cang lai. Cucaah kan tei hlan lo te kan kalpi hrimhrim hau caah a lungdongmi zong i hrim ṭhan u law nan tha zong ṭhawng ko seh. Teinak cu a caan a phak tiah Pathian a kan pek te ko lai. Kan lungtu kan lungtu dong hlah seh timi ka tuzang le ah van chim chih ka duhmi a si. Alright, tuzang le kan ruah khom cem vial siseh law thaizing le update thar tete a ummi update tuah ṭhan kho ka van i zuam ṭi lai. Holka le ka chambau na tampi a um. Nan theithiam, nan ka theithiam lai. A tangmi zong cu hlan zong nan ka theithiam bantuk i a tanglei a tang rihmi zong nan ka theithiam lai tiah ka zum ko. Up here, God bless you all. Have fun, guys.